Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sureng-sureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel. Mamare pada engka manekki nalaki dalle tentunna pabbarakka kello ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka manekki nalaka disi-dising ajjappa-jappa tentunna. Napada engka manekki siruntu sureng-sureng ri acara tasawuf versi baca-baca. Jadi untuk sining sureng-surengku ya purae subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mamuare Lisa Ridwan Channel makin jaya ke depannya. Na de to wallupai untuk pendatang barue, aja to tallupai sureng-sureng subscribe Lisa Ridwan Channel, mamuare Lisa Ridwan Channel makin jaya ke depannya. Dan untuk para donatur ya pura berdonatur, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sureng-sureng nasaba pura mania bagengeng ya pura tabberengeng, mamuare malleppi-leppi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka manekki pemeng mabbere atau massumbang ku Lisa Ridwan Channel 65 Peduli. Jadi untuk sureng-surengku ya elo ettama ku donatur atau mentai sumbangsi Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, jangan lupa kirimkan di nomor rekening yang kami gunakan atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi pakkoling nomor rekening na sureng-sureng di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi mamuare pabbereta sureng-sureng malleppi-leppi nalaki dalle pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka manekki pemeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65 Peduli. Jadi untuk sining sureng-surengku, engka si sureng-sureng lo walaki, iyanaritu baca-baca pappamole, iyanaritu pappamole ku nakennaki paggerra, sante atau anu-anu pakkira-kira to ri lino sureng-sureng, iya tona sureng-surengnge. Tata carana sureng-sureng, malani jarung atau piso sureng-sureng, nappa iyaro nappa tajappi aro wae matu, nakko pura mattajappi nappa taggarungnge iyaro piso atau jarungnge sureng-sureng. Nah, tata carana sureng-sureng, padecengi nappasetta sureng-sureng, nakko idi nakenna sureng-sureng, tauwe tasuro jappi iyaro waewe, nappa tasuro jappi, nappa idi tainung sureng-sureng. Makkeda baca-baca sureng-sureng, Bismillahirrahmanirrahim. Alepu tuo, alepu temmate, pamolei nurung makkatenni ri posi'mu, nyawa tuo asemmu, cahaya Muhammad mallebbang salipu pappamole, Ajibrailu pappamole, pamolei Allah Subhanahu wa Ta'ala mancuru'i pole tau masalae, setangnge, jingnge, rewe'ki ri onrong apolengemmu, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi iyanaro sureng-sureng baca-bacana mamuare mabbarakka sureng-sureng, dan tentunna iya makkegunang sureng-sureng mamuare'i pada engka manekki salama lino lettu ahera, nasaba pole kutomitu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala najajinggi tellai baca-baca sureng-sureng, nasaba tanra sukkuru'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sureng-sureng. Jadi iyanaro sureng-sureng walaki mamuare mabbarakka sureng-sureng, nakko engka ada tappasala dampa-dampaki nasaba tau biasa tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Dan saya selaku admin undur diri dengan ucapan terakhir daripada saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.